แล้วนั่นแหละลูกที่มันตื่นอยู่แล้วน่ะที่มันตื่นอยู่แล้วให้ That is already awake, child. เป็นความตื่นที่ไม่จับความตื่น Let it be an awaking that doesn't touch upon the awaking. ตื่นที่มันไม่ต้องจับกระแสความตื่นต้องแบบไม่ Let it be an awaking that doesn't touch upon the currents of awaking, like no outwards. ที่มันตื่นอยู่แล้วตื่นแบบไม่คือตื่นแบบไม่ต้องเกาะกระแสความตื่นไม่ต้องเกาะกระแสความตื่นไม่ต้องจับ That is already awake, just awake like no, so that it doesn't cling onto the currents of awaking. ในกระแสความตื่นแบบไม่ที่มันตื่นอยู่แล้วเนี่ยแต่ให้แบบไม่แบบ Like no, that it's already awake, awake like no. ไม่ที่มันตื่นอยู่แล้วเนี่ยแบบไม่ No right away, awake like no right away. มันจะไม่จับกระแสความตื่นไม่เกาะอยู่ในกระแสความตื่นในตรงนี้มันจะไม่สวยเวทนาไม่สวยนิวรณ์ It will not touch upon, it will not cling onto the currents of awaking. Here, it will not experience the emotions of sluggishness. มันจะไม่มีผู้สวยนิวรณ์ไม่มีผู้สวยเวทนา There will be no self to experience the currents of emotions and sluggishness. ที่มันตื่นอยู่แล้วนี่ก็แบบไม่ไปเลย That it's already awake, awake like no. มันจะได้ไม่มัวจับมัวเกาะในกระแสความตื่น So that it will not keep on clinging on to, holding on to the currents of awaking. ไม่เต็มที่เลย No fully. อย่าเข้าในถ้าเข้าในไม่ได้ Don't go inside. If you go inside, cannot. อย่าเข้าในอย่าเข้าคำว่าเข้าในคืออะไรมองเข้าไปในจิตการ Don't go inside. By going inside, it means looking at the mind. มองเข้าไปในจิตเนี่ยมันเข้าไปแล้วเข้าไป If you look into the mind, you have already entered inside. ภูเขาวงกฏ You have entered a maze, a labyrinth. เข้าไปสู่ซอยสู่ซอยทางตันเลย You have already entered into an alleyway that has a dead end. มันเตือนอยู่แล้วนี่ก็ไหม้เลยแบบไหม้เลยนั่นแหละ That it's already awake, awake like no. ตื่นแบบโทษ Awake like brightening out. ใครไม่ตื่นไม่มีหรอก Who is not awake? No one. เป็นน้ำเสริมก็ไม่ยังตื่น Even though you are sluggish or drowsy, you are still awake. แบบไหม้ไปเลยแบบโทษไปเลย Be like no right away. Brighten out right away. จากความตื่นนั่น Don't hold on to the awaking. ตาหูต้องแผ่วพราวเลยอ่ะหมายถึงว่าโอ้ยออกมาเลยว่าตาหูต้องแผ่วพราวเลยนะ Your eyes and ears must be dazzling, must be alert. อย่าไปซึมซึม Don't be drowsy. ตาซึมซึมหูซึมซึมทุกอย่าง Droopy eyes, droopy ears. ซึมหมด Everything is droopy. ต้องแผ่วพราวเลยแบบมันตื่นตาตื่นหัวตื่นตัวตื่นใจตื่นนอกตื่นใน You must be dazzling, alert. Alert inside, outside, eye, ears, alert. พร้อมกันไปทั้งหมดอะไรเงี้ย
alert together at the same time. แบบนั้นน่ะก็แบบไม่ Like that. Like no. แล้วแบบไม่เลยเป็นแบบไม่นะ Already awaken like no. จะออกจากกระแสความตื่น Out of the currents of awaking. ทะลุตื่นรวม Awaken out and penetrate through. นิ่งไม่ได้ถ้านิ่งแล้วเรียบร้อยเลย You cannot be still. If you're still, then done. ทันทีเลยลงของหนักลงจมน้ำเลย It's a heavy thing that sinks down. อารมณ์จมอารมณ์ It sinks into emotions. ทำไมมานั่งเฉยๆวันนี้จะไม่รู้เลยว่า If we don't come and sit still like this, we will never know that. จะไม่รู้เลยนะผ่านไม่ผ่าน We will never know that we pass or not pass. ที่มันตื่นผ่านมาเนี่ยมันตื่นผ่านไหมความตื่นของทุกคนเนี่ยมันผ่านไหม That everyone has already awake, but is it in a way that passes? เป็นการตื่นที่โอเคหรือยัง Is it okay yet? Being awake, is it okay yet? ไม่อาจจะรู้ตัว You will never know yourself. ลงแบบนี้ But when we sit together like this, ตื่นผ่านที่รวมๆกันอยู่นี้ได้นะโครงผ่าน if you can awaken past this group that sits together here, if you can brighten out, ที่มันรวมๆทรงมาอยู่แบบนี้ได้นะโอเคได้ this group that is so still, that is remaining in their emotions, then okay. ต้องไปนั่งอยู่ในวงที่มันแช่เยอะ We have to sit in a group that sinks very deeply ดูให้ผ่านไหม and see if we actually pass. ในวงปฏิโมกข์ไม่รู้โมกข์หรือเปล่าคำว่าโมกข์นี่แปลว่าเกลี้ยงเกลี้ยงนี่คือหลับเกลี้ยงทั้งวงว่าปฏิโมกข์จะสวดเสร็จนี่เกลี้ยงเหลือแต่คนแสดงปฏิโมกข์คนเดียว นอกนั้นนู่น Luangpor is talking about a Batimo group, a group that recites prayers. Usually everyone falls asleep. รู้หมดเรียกไม่รู้มันลงปฏิโมกข์หรือเปล่าเลือกนอกก็ไม่ได้เลือกในก็ไม่ได้ไงจะเอาข้างในก็ไม่ได้จะโจมอีกข้างนอกก็ไม่ได้เลือกก็ไม่ได้ก็ไป You cannot choose inside or outside. If you choose inside, you will sink within. And you cannot choose outside either. มันก็เป็นนิสัยเกาะ It will form a habit of clinging. เหมือนจะรถขึ้นมอต้องเหยียบคันเร่งอย่างยิ่งเลยแม่ It's like when a car is trying to get up a hill. แต่งั้นไม่ขึ้นเลยเหยียบคันเร่งอย่างยิ่งเลยเหมือนกัน You have to step on the paddle very strongly. มันถ้าจะแหล่จมแหล่ไม่จมแหล่มันต้องโคร่งอย่างยิ่งอ่ะโคร่งอย่างยิ่ง When it seems like it's not sure if it's going to get out or not, you must brighten out very strongly.
ทะลวงออกเลย penetrate through, penetrate out. หัวออกเลยไปสังเกตกันไม่ได้สังเกตอาการจิตเนี่ยสังเกต You cannot observe the conditions of the mind. อาการจิตมันก็เกาะกระแสเดี๋ยวก็ If you observe, you will cling onto the currents of emotions, แย่ไปด้วยกันand then you will fall down together. สังเกตไม่ได้อาการจิตเนี่ย You cannot observe the currents, the conditions of the mind. ทำไมก็ต้องแบบไม่เลยแบบไม่เลย You must be no, like no, right away. แบบไม่ต้องสนใจรายละเอียดของจิตต้องเดินไป Like you don't have to care about the details in the mind. ไงเลยหลุดออกเลยผลัก Be freed right away. Get out right away. Leave. ออกเลยไม่ก็คือไม่แบบโล่งออกเลยแบบ No is no. Brighten out right away. แล้วจะไปดูอาการตามดูอาการอยู่ว่าโล่งเป็นยังไงโล่งแบบไหนโล่งอย่าไม่โล่งIf you follow the conditions of the mind, whether it is bright yet, is it bright or not bright, and then you will not be bright anymore. ตามดูอาการก็ไม่ได้ You cannot follow the knowing. ต้องแบบไม่คือไม่ไปเลย You must be like no, just no. กินใหม่ๆกินข้าวใหม่ New minds are like when you are firstly full. เดี๋ยวเรียกรถมันจะขึ้นมอไหวไหมรถใครแก่แล้วรถใคร Looking in to see if the car is old or not. แรงดีแรงไม่ดี If the car has a lot of stamina or not. ตื่นดีตื่นไม่ดี Whether it awakens well or not. รถชราภาพมากแล้ว Is the car so old yet? พร่องแล้วก็พร่องจากพร่องอีกอะไร When you brighten out, then brighten out of the brightness some more. อย่างนี้ไม่จากพร่องอีกจะพร่องแล้วก็แบบไม่อีกไม่จาก No from the brightness. When you already brighten out, then like no, like no. พร่องมันจะออกจากพร่องไปออกไป Brighten out some more so that you can get out of the brightening out. You can get out of the brightness. ออกไปอีกออกไปอีก Out, outwards, outwards. มันจะไม่แค่นั้นไม่แค่แต่แค่ It will not be bound by certain extents. ไหนยังเวทนาอยู่ยังนิวรณ์อยู่ในตัวครับ If you're still bound by certain limits, then you're still bound by emotions, by sluggishness. ตัวคือมีตัวอารมณ์มันแค่ The thing that sinks into emotions. ยังไม่ได้เลยต้องทิ้ง You cannot be only this much, that much. You must leave, discard everything. ขอบเขตไป No limit, no boundary. ไม่แล้วก็ไม่อีกไม่จากไม่ No, then no some more. No from no. อย่างนี้เรียบร้อยเลยไม่เหลือ Then it will be done, be finished. Nothing will be left. ทะลุออกจากขอบเขตของจิตของอารมณ์ Penetrate out from the boundaries, from the limits of the mind. คนที่ชอบดูอาการของจิตมันก็เหมือนคนติดเชื้อ People who like to look at the conditions of the mind, it's like people who have a disease. ติดเชื้อแล้วเราชอบดูอาการของจิตชอบดูอาการเป็นยังไงเนี่ยติดเชื้อ If you like to look into the conditions of the mind, you like to look at the symptoms, ติดเชื้อนะ you already have a disease. ติดเชื้อจิตประเภทแต่ละประเภทYou're addicted to each type, each condition of the mind. จะติดเชื้อวิบาก
You already got the disease of karmic difficulty. ไม่ก็ไม่เลยโผล่ออกโผล่ No is no. Brighten out. Brighten out. อย่านิ่งนะอย่านิ่งนิ่งไม่ได้ Don't be still. You cannot be still. นิ่งปั๊บแช่เลยหนัก Once you're still, you sink right away. It is heavy right away. เลยเหนียวเลยยิ่ง It is sticky and sluggish. กว่านี้ Don't be still. สบายฌานญาณทั้งหลายนะกรรมฐานทั้งหลายนะ All the meditative practices, meditative power, spiritual insight, รูปนามทั้งหลายที่เข้าไปเจริญเอาตั้งเอาทำเอาทั้งหมดทั้งสิ้นจิต all beings that have gone in to perform, to practice, พุทธกัปปิพุทธันดรนะ the body and the mind, no matter for how many Buddha's times, for how many Buddha's eons, ที่เขาพิชาตินะทั้งสี่อย่างเอา no matter for how many lifetimes, everything, ahosi. สี่โอ้โหสี่โอ้โหสี่